Dus Allerheiligen met de gedachtenis van de 22e zondag na Pinksteren. En na de mis de preek. Eén persoon antwoorden, één persoon. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo, laetare Dei. Ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Iudica me, Deus, et discerne causam meam, gente non sancta ab homine iniquo doloso eruere me. Quia tu es Deus fortitudo mea, quare me repulisti et quare tristis incedo dum affligit me inimicus? Dimitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me diduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Confitebo tibi in cithara, Deus, Deus meus, quare es anima mea, quare conturbas me? Spera in Deo, quoniam adhuc confitebor illi, salutare vultus mei et Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo, laetare Dei. Ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis vobis, fratres, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur tui omnipotens Deus, et demissis peccatis tuis perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et demissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericordios Dominus. Amen. Deus, tu conversus vivificabis nos. Et plebs tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tuum da nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Gaudiamus omnes in Domino, diem festum celebrantes sub honore sanctorum omnium, de quorum solemnitate gaudent angeli et cororant Filium Dei. Exultate, iusti, in Domino, rectos decet cororatio. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gaudiamus omnes in Domino, diem festum celebrantes sub honore sanctorum omnium, de quorum solemnitate gaudent angeli et cororant Filium Dei. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam, Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Auctissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Omnipotens et benigne Deus, qui nos omnium sanctorum tuorum merita sub una tribuisti celebritate venerari, quaesumus ut desiderata nobis tuae propitiationis abundantiam, multiplicatis intercessoribus largiaris. Per Dominum nostrum Iesus Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio libri Apocalypsis beati Ioannis Apostoli. In diebus illis, ecce ego Ioannes vidi alterum angelum ascendentem ad portum solis, habentem signum Dei vivi, et clamavit voce magna ad quattuor angelis, quibus datum est nocere terrae et mari, dicens: Nolite nocere terrae et mari, neque arboribus, quodusque signemus servos Dei nostri in frontibus eorum. Et audivi numerum signatorum, 144000 signati, ex omni tribu filiorum Israel. Ex tribu Iuda 12000 signata, ex tribu Ruben 12000 signati, ex tribu Gad 12000 signati, ex tribu Aser 12000 signati, ex tribu Nephtali 12000 signati, ex tribu Manasse 12000 signati, ex tribu Simeon 12000 signati, ex tribu Levi 12000 signati, ex tribu Issachar 12000 signati, ex tribu Zabulon 12000 signati, ex tribu Ioseph 12000 signati, ex tribu Beniamin 12000 signati. Posthaec vidi turbam magnam, quam denumerare nemo poterat, ex omnibus gentibus et tribubus et populis et linguis, stantes ante thronum et in conspectu Agni, admicti stolis albis et palmae in manibus eorum, et clamabant voce magna dicentes: Salus Deo nostro, qui sedet super thronum, et Agno. Et omnes angeli stabant in circuitu throni et seniorum et quattuor animalium, et ceciderunt in conspectu throni in facies suas, et adoraverunt Deum dicentes: Amen. Benedictio et claritas et sapientia et gratiarum actio, honor et virtus et fortitudo Deo nostro in saecula saeculorum. Amen. Deo gratias. Timete Dominum omnes sancti eius, quoniam nihil deest timentibus eum. Inquirentes autem Dominum non deficient omni bono. Alleluia, alleluia. Venite ad me omnes qui laboratis et onerati estis, et ego reficiam vos. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore, videns Iesus turbas, ascendit in montem, et cum sedisset, accesserunt ad eum discipuli eius, et aperiens os suum, docebat eos dicens: Beati pauperes spiritu, quoniam ipsorum est regnum caelorum. Beati mites, quoniam ipsi possidebunt terram. Beati qui rugent, quoniam ipsi consolabuntur. Beati qui esuriunt et sitiunt iustitiam, quoniam ipsi saturabuntur. Beati misericordes, quoniam ipsi misericordiam consequentur. Beati mundo corde, quoniam ipsi Deum videbunt. Beati pacifici, quoniam filii Dei vocabuntur. Beati qui persecutionem patiuntur propter iustitiam, quoniam ipsorum est regnum caelorum. Beati estis cum male dixint vobis et persecuti vos fuerint, et dixerint omne malum adversum vos mensentes propter me. Gaudete et exultate, quoniam merces vestra copiosa est in caelis. Laus tibi, Christe. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit a caelis, et incarnatus est de Spiritu Sancto ex Maria Virgine, et homo factus est, crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexit tertia die secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet dexteram Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicare vivos et mortuos, cuius regni nihil finis. Et in Spiritum Sanctum, Dominum et vivificantem, qui ex Patre et Filioque procedit, qui cum Patri et Filio simul adoratur et honorificatur, qui locutus est per prophetas. Et unam sanctam, catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confiteor unum baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi saeculi. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Iustorum animae in manu Dei sunt, et non tangit illos tormentum malitiae, visi sunt oculis insipientio mori, illi autem sunt in pace. Alleluia. Orate, fratres mei. Suscipiat Dominus sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae suae sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est aequum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Patris omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum, per quem majestatem tuam laudant angeli adorant dominationes et eam potestates caeli, cumque virtutes beata Seraphim soci laudatione concelebrant, cum quibus et nostras voces et mitigores deprecamur, supplice confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. nobiscum peccatoribus. Et per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Oremus praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formaliter dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine nostrum Deus. Domine nostrum Deus. Domine nostrum Deus. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, Beatum Ioannem Baptistam, sanctos apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misericors omnipotens Deus, dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatorum vestrorum privat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intressis sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intressis sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intressis sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Beati mundo corde, quoniam ipsi Deum videbunt. Beati pacifici, quoniam filii Dei vocabuntur. Beati qui persecutionem patiuntur propter iustitiam, quoniam ipsorum est regnum caelorum. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Da quaesumus, Domine, filiibus purpuris omnium sanctorum semper per ratione laetari, et eorum perpetua supplicatione moniri perdam nobis Christe Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Sumpsimus, Domine, sacri dona mysteriis humiliter reprecantes, ut qui in tui commemorationem nos facere praecerpisti, in nostris proficiant infirmitatis auxilium, qui vivis et regnas cum Deo Patre in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, ille sine ipso factum est nihil factum est. In ipso vita erat, vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam comprehenderunt. Fuit homo ipse Deo cum animam, et Ioannes hic venit in testimonium ad testimonium peribere de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed testimonium peribere de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venierat in mundum. In mundo erat, mundus per ipsum factus est, mundus eum cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quotquot receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, his qui credant in nomine eius, quae non ex sanguinibus, nec voluntate carnis, nec voluntate viris, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est et habitavit in nobis, vidimus gloriam eius quam Unigenitum Deo Patri, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Requiescat Maria, bona canale Deus, me tu et Jesus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Requiescat Maria, bona canale Deus, me tu et gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jesus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Requiescat Maria, bona canale Deus, me tu et vrouwen, en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jesus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Salve, Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et speranza nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Hevae. Ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, refugium nostrum et virtus, populum ad te clamantem propitius respice, et intercedente gloriosa immaculata Virgine Dei Genitrice Maria, cum beato Iosephio eius sponso et beatis apostolis suis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertari exaltatione sanctae Patris Ecclesiae praecipue defundimus, misericors Dominum exaudi. Per unum Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende nos in proelio, contra iniquitiam et insidias diaboli praesidium, imperat ille Deus, supplicentes deprecamur, tuque, principes caelestes, Satanae suspectus malignosque perditionem animarum perducam in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. O Iesu carissimum. Miserere nobis. O Iesu carissimum. Miserere nobis. O Iesu carissimum. Miserere nobis.